Andũ ma Ngai, ũmũnthĩ nĩnooka ũmwĩsũva, tumei nthĩnĩ wa Mbaviloni. Aleluya! Ũndũ wa mbee, tumei nthĩnĩ wa Mbaviloni ndũa nene. Verse 2, the Bible says, "Nake aneena na wasya wĩ vinya mũno ayasya, 'Nĩ mbalũku, nĩ mbalũku Mbaviloni ĩla ndũa kyaũ?'" Twaĩle kwambĩa kwĩkũlya-ĩ, yo ndũa nene thĩna wayo ĩ mwaũ? Yo ndũa nene thĩna wayo ĩ mwaũ? Tũkombee Masakũ na Ilovi, ndũa ĩla nene ti Ilovi. Andũ makĩtembea kũũ na kũũ, maĩle kwenda kũthi Masakũ kana maĩle kwenda kũthi Ilovi? Kwa na akili yakwa, maĩle kũthi va? Ilovi, nũndũ Ilovi nĩyo ndũa nene. Ilovi nĩyo yĩna maũthei me kĩvathũkany'o, yĩna maũseo me kĩvathũkany'o, na maũndũ maingĩ me Ilovi nĩmakĩlĩtye maũndũ ala me Masakũ, maseo na mathũku. Praise the Lord. Ngelekany'o ĩngĩ nĩ Kenya na USA, vala andũ makakũlw'a wenda ũthi, andũ masya menda ũthi va? Of course, ti USA, nũndũ kwĩna maũndũ maingĩ maseo kũthonoka Kenya, but at the same time, maũndũ ala mathũku me mũingo nĩ maingaingĩ kwĩ ala me va? Kwĩ ala me Kenya. Na inyw'ĩ mũkwĩwa umai nthĩnĩ wa Mbaviloni, nĩnamwĩsũva twĩsisye mũno tũtikendeew'e kũatĩanĩa na veva ũsu wa kwĩyakĩa ndũa nene. Maandĩko aa metũtwaa ĩvukunĩ ya Genesis chapter 11. Yĩla andũ onthe maisye, "Tũke, tũkei, twĩseũvĩsye ndũa, nĩ kenda twĩseũvĩsye ĩsyĩtwa." Na ũndũ ũsu wa kwĩseũvĩsya ĩsyĩtwa nĩ ũndũ ũla wĩ ndũanĩ nene, nũndũ ndũa isu nene syenda kwĩkathĩĩa ũtonyi wa mũndũ. Nyũmba ila nene syĩ Ilovi. Malelũ ala manene me Ilovi, iao ila nene syĩ Ilovi, vamwe na ũu mbaa ila nene syĩ Ilovi. Ũthwii w'onthe wĩ Ilovi, ũmanyi w'onthe wĩ Ilovi, sivitalĩ ila nene, maovisi ala manene, o na ma international, onthe me va? Onthe me Ilovi. Ũng'ei ũla mũnene wĩ va? Ilovi. Na ũndũnĩ ũsu w'onthe, ndũa nene syelekanĩtw'e na vandũ vala vaendawa na andũ ma mĩthemba yonthe, nĩ kenda me ngwatanĩo meseũvĩsye ĩsyĩtwa. Meseũvĩsye kyaũ? Nĩmũlilikene Sotomu na Ngomora, andũ ma Ngai? Before tũke ngewanĩ ya Sodomu na Gomora ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩlyo, Avalaamu na Loto nĩmoosie mekala nthĩ nzama. Na Avalaamu atavya Loto, "Nĩ kenda tũtaanĩsye na ithokoo, nyuva vala ũenda kwĩka ata? Kũthi." Na Loto anyuva ũiĩ waĩ mũseo, na ũiĩnĩ ũsu nĩvo vaĩ Sodom and Gomorrah. Na avenda mũno nũndũ nĩvo ve na ndũa, na ĩla wenyuvie vau, Avalaamu asyoka weũnĩ. Andũ ma Ngai, ĩla alaĩka maumie kwa Ngai nĩ kenda makaanange Sodomu na Gomora, walimpata Lot ameketi pale katika lango la jiji. Nĩ kwasya nũtw'ĩkie mũndũ wa kĩsio kĩva kyu, na kĩeleelo kyonthe kya ndũa nene nĩ kenda tũseũvye ĩsyĩtwa ya mũndũ, nũndũ ĩsyĩtwa yĩĩ ya mũndũ twenda ũndũ vatonyeka yĩ vaasa nĩ kana yĩthĩwe yĩ rivalry na ĩsyĩtwa ya Ngai. Na nĩnamwĩsũva, mwĩsũvĩe mũno na kũthi kwenda kwĩseũvĩsya masyĩtwa, ti Masakũ, ti Ilovi, lakini veva ũla ũsumbĩkĩte ndũa ii, twĩsũvĩe mũno. Katika jina la Yesu, eĩtu maitũ, nĩnamwĩsũva, veva wa kwĩkĩa ngũa nini, veva wa kwĩkĩa ngũa syĩkumĩlya wĩ mũthei na wĩvanga wĩ taoni, nĩ veva wa Mbaviloni. Taanĩsya naw'o katika jina la Yesu Kristo. Nũndũ asu makinaa me athei twĩmonela Ilovi, vati ndaĩa, o na maikwĩkĩa nĩ aĩ nĩkwĩthĩwa ve na ũndũ ũngĩ ta kwĩseũvĩsya ĩsyĩtwa yao. Nĩngũmwĩsũva andũ ma mũika, tũkĩe mũno veva wa Facebook, veva wa WhatsApp, veva wa syĩndũ isu, nũndũ kaingĩ andũ mekwĩkũna visa menda kwĩyonany'a na kwĩseũvĩsya ĩsyĩtwa. Ti ya Ngai yĩũmanthwa, ĩndĩ nĩ mũndũ vake kwĩka ata? Ũkũmantha. Nĩnamwĩsũva, kĩla kyatumie andũ asu matw'ĩkĩthw'a onthe me na ithyomo syĩ kĩvathũkany'o, nũndũ Yeova amanyie andũ aa maikwenda kũtaĩa ũla waĩlwe, nĩ ndaĩa syonthe, nĩ nguma syonthe, na nũndũ makĩmanthĩa ĩsyĩtwa nĩmekwanangana, Yeova amanyaĩĩkya. Nĩnamwĩsũva aũme tũtikatw'ĩke ma kũthi ta mbaya kwa kũkoma na aka na kũtuma ndũũ na andũ angĩ me kĩvathũkany'o, nũndũ ũsu nĩ veva wonekaa taoni mashambanĩ ndwĩ vo, na kavaa ngekala mashambanĩ na nganenga mũka wakwa ndaĩa. Nĩnamwĩsũva inyw'ĩ aka na yu ma mũika, na angĩ manakũanga nĩmesĩ kwĩyosea mamboisi. Veva ũsu wa Mbaviloni ushindwe katika jina la Yesu Kristo, nũndũ nĩmwataanĩsya na kũnengana ndaĩa. Haleluya! Na asu nĩ maũndũ onthe methĩawa kũya taoni. Ndũkatw'ĩke nũnyw'a ta andũ ma taoni. Please, taanĩsya na ũkĩ ũsu. Ndũkũtethya na ndũtethya mũsyĩ waku. Praise the Lord. Ndũkatw'ĩke wĩ wa kũthi makundinĩ. Ndia nĩ kwĩthĩwa makundi aa nĩmeũkwĩkĩa vinya na nĩmeũkũnenga contact na andũ me kĩvathũkany'o. Nũndũ wenda ũthengeanĩa na athwii, nĩnakwĩsũva, ĩsũvĩane na athwii meva asu. Kavaa vala Ngai wĩ ũkũnengete ve mũuo. Kĩla mũndũ ungu wa mũtĩ wao wake mwene. Praise the Lord. Veva ũsu wa urbanization wĩ wia. Na andũ ma mũika, ekei kwendeew'a kũthi Ilovi, ona watw'ĩka nĩwathi Ilovi, make sure nanga yaku yĩ kũu AIC Mũkalala. Na kĩndũ kĩĩ kya welfare nĩ kĩseo mũno. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ona wĩthũkũma USA, ona wĩthũkũma Ilovi, ona wĩ taoni, kĩlĩko kyaku kĩ mũsyĩ. Andũ aingĩ mathi Ilovi makĩtaa ũthũka, nũndũ nĩmatavwa nĩ veva wa Mbaviloni. Sema, "Shindwa katika jina la Yesu Kristo." Ũndũ wa kelĩ wa ndũa ĩsu nene, maandĩko ma Ngai nĩmotonya, nĩ ndũa yusĩe ũimũ.